Muita pai lá para você. Não vai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai. ফিরে এখন Ai, ai, ai. Que lá por ver. Ai, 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 ai. क्यों रे? बुद्धि क्यों रे? Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Yuki. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, não vai, ai.